Go raibh maith agat Orla agus go raibh maith agat Síobhra as bheith á eagrú. Mar a dúirt Orla, fuair muid an graveyard shift anseo so mura bhfuil tú ina codladh anois beidh tú nuair a chríochnaíonn mise ag labhairt. Sin é. So, cén dóigh a dhéanann tú plé? An bottom beside Lisa. Seo. So, An teideal ar an chaint seo cibé ar bith ná An Ormeau Íochtarach Díghlasáilte, Bochtanas, Paráidí agus Athshlánú na Gaeilge taobh istigh de 1970 agus 2000. Deirimid díghlasáilte, is meafar cineál é den straitéis frith-bhochtanais a scríobh muintir na háite san Ormeau Íochtarach sna nóchaidí agus labharfaidh mé faoi níos mó. darbh ainm Tionlacan do Lower Ormeau. Bhí Mick Tomlinson i mbun an taighde sin agus chuir sé síos ar an cheantar ag an am sin mar phríosún sóisialta. I gcroílár an pháipéir agus an taighde ná anailís Frantz Fanon a nascann Lower Ormeau Residents Action Group, Lower Ormeau Concerned Community agus an togra athshlánaithe An Droichead. Dúirt sé, B'ionann bochtanas na ndaoine, cos ar bholg náisiúnta agus bac ar chultúr. Mar sin de, an argóint a bhí mé ag déanamh ná na dúshláin uilig ar an trí rud seo, is ionann sin agus an díchoilíniú. Mura bhfuil aithne agat ar an Ormeau Íochtarach, chuir mé é ar an léarscáil seo, léarscáil ó 1987, agus chuir mé é taobh istigh de na líntí dearga. Seans go bhfuil aithne níos fearr agat ar na talaimh líofa más rud é go raibh tú ag cóisireacht ansin, but seo go bunúsach an ceantar agus tá sé chomh bog bídeach sin agus Rachaidh mé tríd cúpla de na athruithe a tharla ó shin. Bhí muintir na háite ag tús an 20ú aois insa cheantar an-difriúil ón muintir ag deireadh na haoise. Is ceantar poblachtánach is dócha é anois. Ba Phrotastúnaigh meánaicmeacha den chuid is mó a chónaigh ansin. Mar a dúirt Gerard Rees, ceannaire phobail ansin a rinne mise agallamh air mar chuid den taighde seo, dúirt sé go raibh múrphictiúirí, Rí Léim, brait Sasanacha agus cumainn Oráisteacha an gnáthrud go dtí na 1970idí. An rud a tharla faoi 1970 ná tháinig pleananna chun cinn chun mótarbhealach a thógáil thar an cheantar agus ag an am céanna d'osclaíodh scéim tithíochta nua thuas an bóthar. Mar sin de, thug sin an deis do na Protastúnaigh imeacht ón cheantar, an t-aon daoine a bhí fágtha na daoine nach raibh ábalta íoc agus teach nua a fháil, sin na Caitlicigh. Agus bhí go leor daoine insa mhargadh ag an am sin a bhí go bunúsach ina cónaí ar mhar a chéile. Thug sin deis dóibh fosta dul isteach ins na tithe folamh seo ins an Ormeau Íochtarach. Tagann an t-ainm é féin, an Ormeau Íochtarach, d'ainneoin go n-úsáideann muid é go rialta. Tháinig sin actually ón Rialtas na Breataine agus an NIO nuair a chuir siad, sin an t-ainm a thug an rialtas, Rialtas na Breataine, ar an cheantar nuair a scríobh siad fúthu i cineál cáipéisí rialtais agus nuair a bhí siad ag pleanáil an mótarbhealach seo. De réir a chéile, choinnigh an NIO na pleananna don mhótarbhealach ar an tseilf agus choinnigh seo aon infheistíocht, gnó, postanna nó aon rud cosúil leis sin ar shiúl. Maidir le, leis an athrú déimeagrafach, tháinig athrú ar na cúinsí chomh maith. Agus seo iad na príomhchúinsí a tháinig amach as an Straitéis Frith-Bhochtanais a rachaidh mé tríd i gceann soicind, dífhostaíocht, easpa acmhainní, truailliú, I mean is dócha, bhí cosmhuintir fud fad an domhain ag labhairt faoi athrú aeráide blianta sula raibh sé i mbéal an phobail, na daoine is boichte sa domhan go cinnte. Tithíocht, neoliberalachas agus agus an Thatcherism a bhí ag teacht amach ins an straitéis seo chomh maith. Maorlathas, seicteachas agus claonpháirteachas idir Rialtas na Breataine agus na grúpaí sceimhlitheoirí seo, paráidí dílseacha a shiúil tríd an cheantar agus cos ar bolg cultúrtha. Labhair an Straitéis Frith-Bhochtanais go mór faoin easpa acmhainní agus maidir leis an Ghaeilge. Agus sin an dá cháipéis is tábhachtaí a bhí ann do mo thaighde féin. Is na daoine iad féin a thosaigh agus a ghlac an taighde seo. Go dtí na 1980idí, choinnigh daoine a gcloigeann síos faoi chois ag na cúinsí a léirigh mé ansin. Ach bunaíodh LORAG in 1987, Lower Ormeau Residents Action Group, agus scríobh siad an People's Plan mar chuid de feachtas in éadan an scéim úr road widening. So d'imigh na pleananna don mhótarbhealach, tháinig plean úr chun an bóthar Ormeau a mhéadú. Agus arís eile bhí seo ag cur isteach ar aon saol, aon saol buan a chothú insa cheantar agus chuir seo leis na fadhbanna go mór. Tháinig muintir na háite le chéile go háirithe agus bhí bua acu. Chuir Roinn na Timpeallachta na pleananna ar ceal. An argóint cineál a bhí agamsa ná seo an cineál chéad bhua a fuair an ceantar agus d'aithin siad agus bhí taithí acu anois ar an gcraobhú agus níos tábhachtaí ar an bua, go raibh siad ábalta bua a fháil. Tá friotal Antonio Gramsci suimiúil anseo faoi grúpa a théann tríd intense labour of criticism on why certain conditions exist and how best to convert the facts of vassalage into signals of rebellion and social construction. Is féidir a rá gur athraigh an ceantar ina dhiaidh seo. I 1992, is dócha, bliain na cinniúna, go háirithe mar gheall ar slad Sean Grimes, inar mharaigh an UDA cúigear fear i mí Feabhra le gunnaí na Breataine. Níl an scóip nó an t-am agam dul isteach insa feachtas iontach atá ar bun go fóill ag an chosmhuintir chun an claonpháirtíocht seo a nochtadh, ach tá siad ag déanamh sár-obair agus tá cúpla leabhar le scríobh i ndáiríre ar stair an cheantair seo. Sna Trioblóidí ar fad, maraíodh thart fá 50 duine ón cheantar baoideach seo. Is ionann sin agus ceathrú de na maruithe ar fad i ndeisceart Bhéal Feirste sa tréimhse seo. A perfect storm a chuir Gerard Rice síos ar an slad seo, áfach, mar tháinig na cúinsí uilig le chéile cosúil le buille mór amháin ag an am céanna sa cheantar. Láithreach, glaoigh na mná áitiúla ar chruinniú poiblí. Dúirt Lucy Rice, Now we ourselves are organising a chance for our own voices to be heard. Politicians and trade unionists have been invited to come along and hear and listen to us. Bhí na céadta i láthair ag an chruinniú agus bunaíodh an LOCC, Lower Ormeau Concerned Community. Thosaigh an feachtas amach na hagóidí áitiúla ag fanacht ar na paráidí le teacht anuas ón mbóthar. Cineál tháinig siad ar na paráidí a bhí ag tarlú ní amháin thar an darna lá déag de mhí Iúil ach achan mí chóir a bheith don bhliain agus bhí siad ag cur leis an imní agus an cineál an eagla insa cheantar. Agus ar ndóigh an dóigh a chaitheann na péas leis an chosmhuintir le linn na paráidí seo. Ach faoi 1995, bhí an LOCC ag déanamh agóidí taobh amuigh de teach cheannaire an Ord Oráisteach, Martin Smith. Bhí siad ag déanamh agóidí ag ceanncheathrú an Ord Oráisteach ar Bhóthar Bhaile Átha Cliath. Bhí siad ag déanamh sit-down protests ar an mbóthar agus chomh maith leis sin bhí na meáin agus breathnóirí idirnáisiúnta ag teacht chuig na hagóidí. D'ainneoin na ceamaraí uilig agus na international observers, bhuail an RUC an cac amach as muintir na háite i Lúnasa 1995 agus fuair siad gach rud ar scannán agus d'fhoilsigh siad an scannán seo go poiblí agus bhí scéal greannmhar ag Gerard Rice maidir leis an an scéal sin. Dúirt siad, The RUC at the time when we made the law and the order, sin an t-ainm ar an scannán. The RUC got all of the Belfast marching orders in the Donegal Pass police station and showed them a copy of the film and said, look what you're doing to us, you're killing us. This is going out internationally all around the world and look how bad we look. The RUC is trying to fight for its survival in those peace talks and look at how you're making us look. Mar sin de, bhí an ceantar beag baoideach seo a bhí faoi chois agus ciúin go dtí na 1980idí anois ar an ardán domhanda. Bhí sé anois ag imirt tionchar ar mheath an stáit Oráistigh. Lena chois sin, bhí tábhacht aicme i gcónaí soiléir i mbiontaí an LOCC, mar labhair siad ní amháin faoi na paráidí go minic ach labhair siad faoin dífhostaíocht agus na cúinsí sóisialta eile a bhí ag dul ar aghaidh insa cheantar. Bhí an cineál ceist aicme i gcónaí lárnach insa ghrúpa seo agus sílim gur scéal suimiúil eile nuair a bhuail an LOCC le grúpa ón Donegal Pass, mar chineál de chruinniú trasphobail ina raibh an grúpa seo ag iarraidh a rá leo cad chuige ar cheart don pharáid dul síos an bóthar. Bhuel, dúirt Gerard Rice liomsa, within half an hour our conversation moved to the Gasworks development programme and the other social conditions of the areas, of both areas. And they were like, we're losing all this, but we're not, but we're worried about the health impacts and we're, and we're not having a say at all in our own lives. They said the same Ormeau Road widening proposal was blighting our area and their area, and they had no say in that either. The first half an hour we spoke about the marching issue, and then we spent 2 hours talking about how their areas were being blighted, that their areas were being run down and they had no facilities, and that they're sick and tired of being led around by the nose by Paisleyites and McGimpseys of the world. Nochtadh na miontaí den chruinniú seo amach go poiblí agus go luath ina dhiaidh sin b'éigean do na daoine sin a bhí ionadaíoch ar Donegal Pass imeacht ón teach agus ó cheantar s'acu mar gheall ar an imeagla a cuireadh orthu. Cibé ar bith, d'fhorbair feachtas an LOCC arís is arís go dtí go raibh bua acu tar éis do na céadta daoine suí síos ar an bhóthar mar bhac ar an pharáid i 1999 agus ba é sin an t-am deireanach a shiúil paráid dílseach síos an bóthar. Ní comhtharlú é gur labhair an Straitéis Frith-Bhochtanais, Labhair RnaG, faoi chos ar bholg cultúrtha agus an teanga, mar aon le hanailís phleananna. Thosaigh togra an Droichid sa Droichead Ard mar an tine bheo le hiarchimí poblachtánacha a chuidigh le Naíscoil Mhic Airt a bhunú i 1982, spreagtha ag an mhéid a bhí ag tarlú i Bóthar na Seoighe agus ó na Blocanna H. Thit na hiarrachtaí arís is arís de chuid an ghrúpa seo ag bunú naíscoileanna mar gheall gur bhain an rialtas na Breataine maoiniú arís is arís mar chuid de pholasaí political vetting s'acu. Ach i 1992 tháinig an grúpa chuig an Ómaigh Íochtarach le cuidiú ó Labhair RnaG. Bhí an ceantar cosúil le ceapach bláthanna faoin bhliain sin leis an chlaochlú sóisialta a bhí ag dul thart, a bhí ag tarlú insa cheantar. Bhí Pilib Ó Rúnaí, oibrí Labhair RnaG ag an am, ina cheannródaí den togra seo agus chuidigh sé a chinntiú do Naíscoil an Droichid i 1993. Mar a bhí scríofa sa Straitéis Frith-Bhochtanais, bhí tuismitheoirí agus ag streachailt taisteal siar chuig Iarthar Bhéal Feirste chuig an bunscoil. Mar sin de, bhunaigh tuismitheoirí agus Labhair RnaG agus grúpaí eile insa cheantar Scoil an Droichid i 1996. Bhuail an Droichead agus Labhair RnaG leis an UTV agus tchífidh tú sa ghearrscéal, bhí carrchlós mór acu díreach ansin. Agus bhuail siad, bhuail siad leis an, leis an UTV agus dúirt Pilib Ó Rúnaí a rinne agallamh liom chomh maith. Eventually, after a bit of a fair bit of to and froing, UTV came back with a price of 80 grand for the site and we said, dead on, we'll do it. Now, we hadn't got 80 grand and I don't think we even had 80 quid in the account. Dúirt sé in agallamh eile gur bhain sé úsáid as emotional blackmail. What are you doing parking your fancy Mercedes in the disadvantaged area and asked them to sell us the land, but that was all bluffing. Fuair cuid de na tuismitheoirí iasacht £80,000 ó sympathetic bank manager mar a chuir siad síos orthu as they put their homes on the line chun Scoil an Droichid a oscailt go hoifigiúil i 1997. Leis an mana 'Ná habair é, déan é' ag croílár an togra, de réir a chéile tháinig tuilleadh maoinithe isteach agus thug Aire Oideachais Martin McGuinness aitheantas oifigiúil don scoil in 2001. Tá fáth ann a thacaigh Labhair RnaG agus muintir na háite le hathshlánú na Gaeilge insa cheantar seo. D'amharc siad ar an Droichead mar léiriú dóchais in am an-dorcha insa cheantar agus tá an meon sin fós ann sa cheantar. Ach seo cuid de na buanna is fiú a luaigh. Tchífidh sibh an ceann ag an barr, an ciorcal dearg, sin an áit ina bhfuil Scoil an Droichid, ina bhfuil 200 dalta bunscoile anois ag freastal air. Tá tuilleadh spáis de dhíth orthu. Ba ghá leis sin le bheith ina carrchlós de chuid UTV. Ar dheis ansin, sin foirgneamh nua Labhair RnaG. Ba ghá leis sin a bheith ina boatclub folamh nár bhain duine ar bith úsáid as. Anois is multi-million facility don phobal é. Insa lár ansin tchífidh sibh North of Ireland Sports Ground a bhí ann, cricket ground nach raibh, nár fhreastail duine ar bith ón cheantar air riamh. Bhunaigh siad scéim tithíocht sóisialta ins an áit sin anois darb ainm Cearnóg Lavinia ina bhfuil céadta tithe ann don lucht oibre thart orainn. Agus ar dheis ansin fosta tá play park ann agus ag an bun tchífidh sibh ag an Ormeau Bridge. Sin an bealach anois a chaithfidh na paráidí dílseacha uilig dul. Níl cead acu dul suas nó síos an bóthar níos mó mar gheall ar an bhfeachtasaíocht sin ón bhun aníos. Is dócha, just mar chonclúid ar an ar an taighde agus b'fhéidir mar mholadh do na Gaeilgeoirí in san Ómaigh Uachtarach amach anseo ná an seanfhocal Mháirtín Ó Cadhain a chuir síos go measartha cruinn ar na 1990idí san Ómaigh Uachtarach. An áit is tréine ina bhfuil an dúshlán in aghaidh an rachmais, in aghaidh na héagóra, ar son na bhfán agus na mbocht, bíodh Gaeilge, bíodh fáinne Gaeilge le feiceáil. Go raibh maith agat.